10 gigabæta niðurhal fyrir 500 krónur á mánuði. Nógur tími, tal. Svona á sambandar. Bergvin Jóhannsson, knattspyrnumaður. Bergvin, ég tók viðtal við því hérna í upphafi tímabils, þá varst á tveimur hækkjum eftir óhæppi í Boganum í febrúar. Hvernig gengur núna? Þetta gengur alveg fínt núna. Það reyndar í senasta viðtali var ég kannski aðeins og bjartsýnn, en ég er senast að fara í aðra aðgerð núna 16. eða 18. október og þá er senast að taka skrúfurnar úr sem eru búin að vera að angra mér núna síðustu daga og þess vegna er ég til dæmis ekkert búin að ná að spila neitt leik í sumar. Bara svona fyrir þá sem að kannski ekki vita, þetta eru skrúfur sem eru þá í hnéskilni, hún var skrúfu bara saman? Já, hún fór alveg í tvennt sem sagt, þannig að það þurfti að skrúfa hana saman. Segðu mér hérna, þetta náttúrulega sko leit mjög vel út í upphafi hjá Rás að þú varst að æfa með yngri landsliðunum og það var stór sumar hjá þeim. Hvernig er ég búin að líða í sumar að hafa mistað þessu möguleika jafnvel að fara á Norðurlandamóti eða eitthvað slíkt? Það er náttúrulega alveg ömurlegt, en ég meina það er sterkur hópur sem við höfum, hann að 95 árgangurinn í landsliðinu, þannig þetta er náttúrulega ömurlegt að ná ekki að geta sýnt og sanna sig í sumar, en svona er þetta. Nú svo líka náttúrulega hefur þetta verið óþægilegt kannski að missa af því að vera með strákonum bara heima í Þór í baráttunni í öðrum flokki og jafnvel fá að þefa aðeins af meistaraflokki. Já, það er náttúrulega líka alveg ömurlegt, en náttúrulega frábært að vera mjög gaman að reyna að hjálpa strákunum að halda sig aðild, þeir eins og við vita á fjallu naumlega núna í sumar og ég held bara að við vinnum okkur upp næsta ári. Því það er nokkuð að gráta það, þetta er bara gangurinn. Strákarnir okkar í meistaraflokki, þeir fóru niður en þeir fóru strax upp aftur. Er þetta ekki bara eitthvað sem að þið getið horft á? Líf er ekkert búið, það er bara spýta í lófana og koma sér upp. Já, klálega, og ég meina þótt við fjallum niður í B-deildina þá held ég við séum með sterkara niður flest liðin í B-deildina, þannig ég trúi engu öðru en við fyrir strax aftur upp. En segðu mér svona meira af varstu farin að æfa svona einhverju viti þegar skrúfurnar fóru að gera vart við sig? Já, ég var semst alveg byrjaður að hlaupa og ég var byrjaður að vera með sparki bolta og svona. Svo núna á seinustu æfingum er ég bara búin að vera með í spili og komin smá hörku, en ég gjalda þess eftir æfingu. Þannig að þetta er óumflýjanlegt að fjarlægja skrúfurnar, en gefa þér einhverja, veistu hvað það kemur til með hvað verður lengi að ná þér eftir það? Eftir aðgerðina þegar skrúfurnar eru teknar verð ég kannski 2 mánuði í burtu, en þá á ég að vera alveg tilbúinn, sem sagt, ég skinn alveg tilbúinn og skrúfurnar er ekki að angra mig lengur. En hvernig er sumari búið að vera? Ertu búin að vera að fylgja svolítið strákonum í flokki, vera með á æfingum þó þú hafir ekki getað beitt þér alveg að fullu? Já, ég reyna að mæta á flestar æfingar, en svo er ég náttúrulega í bullandi sjúkraþjálfun á fullu meðan æfingarnar eru hér, þannig að þetta er svona búið að vera annarkvort er í æfingu eða annarkvort er í sjúkraþjálfun og ég bara reyna að vera eins mikið með við get. Þannig að þú hefur fylgt strákonum í sumar? Já, en við kynum það að ég var mjög lélegur að fara með þeim til Reykjavíkur, en þá var maður alltaf bara heima að gera sínar æfingar. Segðu mér, Bergvin, nú þetta var gríðarlega stór sumar hjá okkur Þórsurum, strákarnir gerðu feikilega vel og unni sig upp í Pepsi-deild. Hvernig fannst þér sumarið í heildina, til dæmis hjá meistaraflokki, ertu sáttur? Já, maður er náttúrulega sáttur, rústu þessari fyrstu deild, 50 stig og ég held að þetta verður skrautlegt sumar næst. Nú eru marga mati eða flestra að liðið sé sterkara núna þegar vann sig upp núna heldur en síðast, þannig telur ekki bara góða líkur á að við bara látum á okkur aldrei skveða næsta sumar í Pepsi-deildinni. Já, ég segi það, ef við höldum þessum könum þá held ég að okkur gangi vel og svo náttúrulega að gera bara styrkja sig meira og halda sér upp í Pepsi-deild.
Og svo náttúrulega strákarnir sem að koma hérna bara úr okkar eigin innviði, okkar eigin félagi. Nú eru þeir náttúrulega orðnir reynslunni ríkari og meira tilbúin að vita hvað þeirra býður. Já, eins og þessi strákar sem eru verða í öðrum flokki næsta ári eru búin að fá að spreyta sem meistaraflokk núna og það náttúrulega gefur bara mjög góða reynslu, þannig þetta verður bara fínt. Svo náttúrulega eru strákar svo fyrir hérna eins og Atli Jens og Sveinn Elías og Baldvin og fleiri sem að hafa núna enn meiri reynslu, þannig að þetta er sterkt. Þetta mjög sterkt og það mjög gaman bara að sjá hvað við erum með góðan hóp hérna íslenska karlmenn sem eru þessu önnur lið sem bara eru að fá útlendinga og hjálpa sér upp. Ég náttúrulega viðurkenni að Þór var alveg að fá sína útlendinga en eins og Atli Jens stóð sér frábærlega í vörninni og Sveinn Elías frábæri alveg. Þannig að kjarnin hann náttúrulega á þessu íslensku leikmenn sem náttúrulega hryggsúlun í liðinu, þetta er magna lið. Já, alveg besti klúbburinn á Íslandi held ég. Og við náttúrulega mjög flott þjálfarateimi. Já, mjög flott þjálfarateimi. Bergvin, en þú ert sem sé bjartsýnn á næstu vikur og mánuði fyrir sjálfa þig? Já, ég er það, já. Sérstaklega eftir aðgerðina, þá held ég að þetta veri allt á upplið. Já, ég er ekki bara að þú ert búin að vera þólum og vera alveg frá því febrúar og muna nokkuð 2 mánuði viðbót að sína smá þólumæði. Nei, 2 mánuði er náttúrulega ekki neitt með það sem ég er búin að bíða núna í ár, þannig að þetta verður fljótt að líða. Þannig að svona í kringum áramótin, þá verður við farin að tækla mann og annan hérna í bógan? Já, það er planið sem sagt. Og tilbúnislega næsta sumar? Já, klálega. Bergvin, þakka þér fyrir og gangi þér vel. Takk.